Halo, assalamualaikum. Selamat datang di teman Zafir. Hari ini saya mau ngeliat pohon dulu nih, belum disiram. Kita lihat-lihat dulu. Wah, sepertinya ada mainan nih. Kita lihat nih, ada apa? Wow, ada mobil-mobilan nih di sini. Kita taruh dulu yuk di sini yuk mobilannya. Kita cari lagi. Wah, di sini ada kereta nih yang nyangkut di pohon. Yuk kita taruh lagi yuk. Ada lagi nggak ya mainannya di pohon? Oh, ini ada motor-motoran nih, motor Harley ya, nyangkut nih motor Harley-nya. Kita taruh lagi aja nih di sini. Terus kita cari lagi ya, ada apa lagi nih? Wah, ada mobil truk nih warna hijau, sampai nggak kelihatan ya, ada di pohon warnanya hijau sama. Kita taruh lagi mobil truknya. Sepertinya udah habis ya teman-teman. Sini kita lihat dulu, ada mobil truk, ada motor Harley, ada kereta, dan ada mobil sport. Kita hitung yuk mainannya. 1, 2, 3, 4. Totalnya ada 4 ya mainannya. Sudah dulu ya teman-teman. Jangan lupa di like dan subscribe. Jangan lupa selalu dukung kami di Mampir Teman Zafir Channel. Assalamualaikum.